Rongmongve Police Station arlo Karbi Anglong angkang arlo KDLF klembangphu aphan police atum encounter pondet. Diphu Langmili Borsing Bey arong amekar Bidya Sing Teron ahir ingtangrak kaphere meme cancer akeso kechelang-iji avarsai kavedet ajok ke Howraghat VDC ahin pen Borjan havar along kedo nongnam kechethang klong Langvoku along kijuidam. Inglongkiri birta pen neli Sami Ruptalin Teronpi, non arju-ik tha birta angton pen. Pini porphai phli ra chitim adap apor malom Rongmongve Police Station kaparlo Bibi Akro arong along inut KDLF klembangphu aphan police asaikhi atum apran armut pontanglo. Apran kedam abang amen Jackson Ronghang pusi pangthek ponlong. Asarbura amen kithitang Rongdo Ronghang, arong amen Bibi Akro. Alangli arjiding klui pen KDLF asong alongsi klemdun pu police atum birta long pen ritarlip bom aphi pini porphai phli ra chitim adap apor malom alangliphan police atum kangnang damji aphan dambom ahut alangli kekat ajok encounter asai klempon nangkoklo pusi birta longdun. Lapen anparta non akimi kikimbom Rongmongve Deopani alangroi adolong along kam keklem atum aphan tangka kademand dam haihui asai sitame klempon puta birta longdun. Tarapung pen pherangke Ningme Timung, Inglongkiri birta. পুৱাৰ ভাগতে আমাৰ ৰংমংৱে থানাৰ আণ্ডাৰত বিবিয়া ক্ৰ' গাঁও বুলি এখন আছে। সেই গাঁৱতে আমাৰ পুলিচৰ লগত গুলীয়াগুলীৰ ঘটনা ঘটিছে আৰু এই গুলীয়াগুলীত এজন ব্যক্তি নিহত হৈছে। পিছত গম পোৱা গৈছে যে ব্যক্তিজনৰ জিম্মাৰ পৰা এটা পিষ্টল, সজীৱ গুলী তিনি ৰাউণ্ড পোৱা গৈছে আৰু লগতে কিছুমান ডকুমেণ্টছ পোৱা গৈছে। আৰু এই ডকুমেণ্টছখিনিৰ পৰা দেখা গৈছে যে ব্যক্তিজন KDLF বুলি নতুন সংগঠন এটা তেওঁ খুলিছে। তেনেকৈ KDLF ফুল ফৰ্ম? KDLF মানে হৈছে কাৰ্বি Democratic liberation front. আৰু এই ডকুমেণ্টছবোৰৰ পৰা দেখা গৈছে যে এই যিজন ব্যক্তি নিহত হৈছে, তেওঁৱেই স্বয়ংভূ চেয়াৰমেন এই সংগঠনৰ। আৰু আমি চেষ্টা কৰি আছোঁ আৰু কোনোবা যদি জড়িত আছে এই সংগঠনৰ লগত, এই উলিয়াবৰ কাৰণে। কিন্তু যোৱা 11 ডিচেম্বৰত এই ব্যক্তিজন, যিজন নিহত হৈছে, সেই ব্যক্তিজনৰ আণ্ডাৰতেই বা তেওঁৰ নিৰ্দেশতেই চাৰিজন ব্যক্তি টোটেল লগ লাগি এটা কিডনেপিং কেছ কৰিছিলে। ইতিমধ্যে কিডনেপ হোৱা ব্যক্তিজনক আমি ৰিকভাৰ কৰিছোঁ। ক'ৰ পৰা কৰিছিলে? আৰু কিডনেপ কৰিছিলে নেপালী বস্তি বুলি গাঁও এখন আছে ৰংবংৱে থানাৰ অধীনতে, তাৰ পৰা কিডনেপ কৰিছিলে। আমি ইতিমধ্যে ব্যক্তিজনক ৰিকভাৰ কৰিছোঁ আৰু এজন এই কিডনেপিঙৰ লগত জড়িত একিউজ এজনকো এৰেষ্ট কৰা হৈছে। বাকী আৰু দুজন বাকী আছে, তেওঁলোকক ধৰিবলৈ আমি চেষ্টা কৰি আজি আছোঁ। ঘটনাটো কেইটামান বজাত হৈছে? আজি ঘটনাটো ৰাতিপুৱাৰ ভাগত 9:30মান বজাত হৈছে। কি কি ৰিকভাৰ হৈছে? ৰিকভাৰ কৰিছোঁ আমি এটা .32 পিষ্টল, লগতে লাইভ এমুনিশ্যন থ্ৰী ৰাউণ্ডছ আৰু empty case two rounds পোৱা গৈছে আৰু কিছুমান ইনক্ৰিমিনেটিং ডকুমেণ্টছ আছে KDLF সংগঠনৰ নামত। সংগঠনৰ সদস্য কিমান মান আছে? সদস্য এতিয়াও সঠিকভাৱে ক'ব পৰা হোৱা নাই, যিহেতুকে একেবাৰে নতুন, কিন্তু এটা খবৰ পোৱা গৈছিলে যে এই সংগঠনৰ নামত ইতিমধ্যে দুই এজন ব্যক্তিক ডিমাণ্ড, পইচাৰ এক্সটৰ্চন ডিমাণ্ড এটা চলি আছিল। ছাৰ, ছটাকৈ সংগঠনে শান্তি চুক্তিত স্বাক্ষৰ কৰাৰ পিছতো এনেদৰে নতুন নতুন সংগঠন জন্ম হৈ আছে। জন্ম হোৱাৰ উদ্দেশ্য এটাই আছে, ইয়াতে কোনো বেলেগ উদ্দেশ্য নাই যিটো দেখা গৈছে, জাষ্ট পইচাৰ এক্সটৰ্চন কৰাৰ কাৰণে এটা আহিলা হিচাপে লৈছে। আৰু ব্যক্তি বুলি ক'ব, মেইন মূল ব্যক্তি বুলি ক'বলৈ যিজন নিহত হৈছে তেওঁ সেই সংগঠনৰ মূল ব্যক্তি। আৰু সদস্য সংখ্যা অনুমান কৰিব পৰা যায়, কিন্তু সদস্য বিশেষ নাই এই সংগঠনটোত। এনকাউণ্টাৰৰ সময়ত তেওঁ অকলে আছিলে আৰু সদস্য আছিলে? সদস্য আছিল নে সেইটো এতিয়া চোৱা গৈছে আৰু কোন কোন সদস্য আছিলে এতিয়ালৈকে সঠিকভাৱে ক'ব পৰা হোৱা নাই। ইনভেষ্টিগেশ্যন চলি আছে, আপোনালোকক নিশ্চয় জনাম এই বিষয়ে। ধন্যবাদ। Thank you. Kedamtang 1983 aningkan Arunachal Pradesh lapen Assam angbong ron thama kechephodun apor ahut edon ahem a-Karbi kesung kephodunlok ajok kesung pen kechepajok thekji aphan pura Karbi Anglong nanghumri vangsi Diphu Langmili ahavar alongsi nangchepachonglo. Bonta 2005 aningkan Karbi lapen Dima Hasao angbong ron thama kechephodun ahut Bidya Sing Teron angjirpi karlitang Mamoni Teronpi lapen asopi Karlitang Serlika Ingtipi ningkan 2 arta a-oso penpen Dima Hasao Okchumpran arideng apran chipidun nangkoklo lapen puthot aningkan Bidya Sing Teron angjirpi apenan mate Bidya Sing Teron amehai Madhav Ingti aphanta kopai kelangno thektik ajok chainong alo thengbopsi apran dam nangjuilo. Lapen non 2021 Bidya Sing Teron apo abangta chevoi pijui ajok non kedobom Bidya Sing Teron abangta cancer keso longlok mate achethe sinsin dokoklo. Lapen alangli aphan baduta cancer akeso pen kechepajokji mate kechepamedetji aphan kelana ka-ora abang avedetsi kesung thektik pensi kechechak nangkoklo. Lasi labangso kesung thektik kepho abang phu Bidya Sing Teron achor lapen kechepho chero atum KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, MLA Bidya Sing Engleng, Lumbajong local MAC mate KAAC EM Roton Teron lapen Karbi Anglong kethe kiding hamphang asong do-an atum aphan kanghon kangjinso pen kerapji aphan pherangke athengno mekkri meklang ningduk thektik pen kachiningri alamthe nangchepaklangdun. News Desk Report, Inglongkiri Birta. Abi abi to. Asitame nanglitum along sar atum nangkerapji aphansi chiningrilo. Komat aphan ma nangtum kerap kechohang kangtung abang ke? Tuliram Ronghang aphan nangkok ko bo. Abi abi to. Asitame nanglitum along sar atum. Langvoku along Howraghat VDC ahin pen keklem rapet abitung pen Langvoku kejui dam. Labangso along VDC ahin pen Langvoku along kelang keton kepangthir atum pen chenglok kam klem abangpi bangphu atum aphan kero tekang. Lasi VDC Bilison Ingti ahin pen kero tekang la-an sose Langvoku along kaike nongnam kemesenji aphan abangphu tin along ta arpu dolo. Lasi ahin ahin pen kelang aphan kevang abangphu atum sitame kecho kejun pen chenglok pangthir asai abangke methangsi arpu dolo puta than tekang. News Desk Report, Inglongkiri Birta. Hem kelong atum tame la government pen koson ma diagram estimate ateng selamledetpo, neli bangso hem asapso chivungdun chaji. Laso hem kepathi aphan neli asapso chivungdun chaji pu ajoine si hala government a guideline a criteria lapen diagram ateng keklemkle ajoine si kepatangte labangson dokok ti. Sitame ahoklo kisiman ladak a beneficiary atum ke keklem un-epo, kisiman ke thika asonsi kipi do. Bangso thika kepilong kisiman atum abangke ale aphan kematha ajoine la ita sitame asapso gathi hoi titi lapen a room floor patangte ta titi. Lason do. Sitame non abangke neli Longni a block along ke neli in charge lo BDC chairman, Langsomepi block lapen Howraghat block ke nelisi BDC chairman lo, lasi la longni ta nelisi control lo. Tame non nophoi abang ke neli pulo je labangso hem kepatang aphan pote itum majok le ne anujok vungchet hilang, lapu tha pathidun hilang ta abang ke kroi nanglo. Government pen kopima a circular a diagram laso ateng along ke selam nang lapen kepat council aphan chelongji alamthe do. Ladak Langvoku along penang an develop mate kachingthur avarsai avepin lang. Si kadokave Karbi Anglong arat mate Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan choningri pon. Ladak isi akumlin bipon nang. Langvoku kopi aphan ma, kopi athe ma, laso abang munthi pon pamesi, labang isi akumlin bipon nangji. Lapen Karbi Anglong arlo lapuson an kelang meme do pulotangte itum India adet tame, Assam adet tame pachethangji pulotangte isi akumlin itum Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen isi akerap bipon nangji lapen ladak isi kumlin sitame bipon nangji. Kardom.